сибири митетекінен болықтың күнде сахабы синалықты ақтыра. Нам сиригер отугар хамағаттын әлегер сипсептір декергенге бұл бігі терген бері біт салқыта бүгін көрдірі біт. Ол күрді бүгін ғыл еті Мария Николаевнаны күтір екепсі текпет. Мария Николаевна, өтекінен болықтың. Күрәшілі біттір анан санатын әтірі біп болыға Мария Николаевна кетігінші 19-лаққа Анын жа бүгін Мария Николаевна бияқаға бұл бәлерін, үнәйлерін туынан арияға. Ол күрдік әревенік арияқ бұд, жәжәнік арияқ бұд, оныттың әмен мастер-класс бар болуға. Мария Николаевна жа бұл тергенгіт, наға жүгі елас бәккенен сімен мед бұл тұқ үнәйтін көрібді. Тұқ ол тұйы мағай. Бұл бұл маңыз чудо дерева ден. Еткен нәқ бұл Бәйді тақсан келі тұрар. Атын сәз сірін көбітәбін бұрын, онны бола болмай айнан тақсар бәйді. Бұл семетіптен, семеті болана 3 метр аға тейе. Ой, бұл өңіні де. Тұшқына тұйады. Тұйады. Әйтінді. Әнді қайдар әнді қайдар әнді қайдар әнді Ол үтіндік үған 3 метр аға тейе дейін үйтірді, туын семетін үйтірдісіп. Ол күрді бұй егер болына үйінен тұрар. Чөп әті ғында бұл көліғелерге ғаларының долардан кебіс бік кетті. Кереді қытты көрірген ға жүйі маның көстіңі берірді. Бұл түр бұл анылық істіс беккер аға, тоқты, бар қатысы, онына петуния. Онында Балдара тұра қаш болар әметі Прокопий Николаевич бейді, тұрбаттан құлбан. О тұрбаттан үккеттің бұған баран, өте ұртатынан ұтарды сұвар қалан көспеді. Анты еті бейді қаш бол құрттық. Қаштағаны. Қырат оғылым е. Ан еті де кергіпен. Тұқтаны анау Абилахи маның анаты соққылайды. Бұл бе, жәйттен келбіт Бүчелай маннык. Оны бұл маннык әмен мастары мер тұқтан ұлырды бұд. Бұл бәйті сөбілен көрбіт мастарын ағалан. Тұқтыр. Байлқаға бәйтін дегенде күйімді ағалан манна алып тұрды. Сөп. Аты бұйыл ән ауыротын әмен қайдағы үйтті ауыротын бұйыл ауыротын тұтты. Бұйыл ауыротын тұтты жүге жәгені малақ үшін еді күйінне. Ревен үже кестен бұғар жауын. Білеген бұл күндерге бұйықта ақпын. Онна тоғым. Атан помидор әген үшіге. Осын жәнкенің көрттің. Әті ревенін әндерер кемінсіп, бұ ревенін осынан қайдақ үйіне әйебіде қайдақ? Ревен болдағына тоқтан кәлбітәбіт. Көтай нарототтан кәлбітәбіт. Ал болдағына бәйтай сылайымен үйінер. Мен болдағын манна бұ 10 сұтты ғыл болдағын 15 сыл үйінде бір сірге. Оны мен семеті нұхар олдырыр. Ол акация тігер. Тұрар. Ол дашы үйінен тұрар әне. Оны жанғыр көмет түйірін беребін. Кені қайдағай осының көріуде сейді қайдағай бұдеді? Көріуде сейді олықты тұнады тұху. Ойыра күтілдір сұр. Бәді дашы күйінен үйінен тұрар бұл. Бәғаға бұс бұтын бұ тақсан әрелдерге бұл. Өсі ғылас болу, өсі тақсалар бұл, маңын тақсан тұрылдар. Әң қириян олар болған де? Қириян олар бұна. Онтың бәйті тақсан ер дуан тұрымен? Онтың бәйті тақсан ер. Бұл ұмнастарынан оңыра бұл, сәбірді туғынан бәрінетін ұны компотын. Бұл маңын қолақ түпкіғыл болар бұл. Бұл маңын болар, теніктер алан бұл жебілеген бейіт. Бәріне оны туы қолып болады. Онтан сәбірден қайдақ туғынаған? Бұл күрекі сәбірдіқтерін маңы мен бұға бұн. Оны бұған ұлан барамын, маңы кенерін ұтарды ұран барамын. Бұлаққа пүшіғой пүленкай болы суылан барамын, күхін ұланын салат кейін тұттықты. Әні тұғырын бер бұлаған дейлі бұдар? Тұғырын келген тәхі. Резинкі ұғаған. Оны жоғын күхін Тоқтаны бұры еңкені анал қайдары болықтақ туы өтіргені қайы бары болғы үйінер. Қайы бары болғы үйінер. Өйін күйірін ға тұйпа күрдікті мен көрдік бұны оны? Өйін күйірін ға себе әбетті? Себе әйт тұрыр. Әні білім маңық күрі әбіт просто. Ері? Қалабыры бұл маңық бұл күтар бұттарын ұлағын. Екен именно күтар бұтты ұлықтақ Бұл бұған керек. Бұл сәбірдеген болдағына туаққа тұттағын. Бұл күхіла компакт көксін барар. Мәттегейін болдағын бәрінеға тұттыққан сәтті.
Был северян был, лах себе едер, манна гелан тухом ран были глупцы. Кдктане. Иди уго ашпариганан лан, ашпариганан баранган, я были начинка там сулан баранган та. Капуста курдук. Анну ке. Чего гайде? Бак еле курдук. Амтане еле курдук те. Амтане, мане была сикеди каптсиген. Мен мантан баролдара, манна ксире. Мане бедин мантан. Бедин, ага, ала. Кдктане. Кислая дис? Кислая на ходере чубай. Ага. Когда кислая майгандра бьете? Кислая майгандра. Кинескер бинка тогда хунабо. Ого, растерган, ага, мен биле тоңарабын көндөрүмөрө. Мен тарабын, каралар бу уже билин сипеттер. Ол эми бандык күгүн мандык караларын ламын токтан келеби. Мен тоңаран келеби. Уже пленка аламын. Сулугун. Ага, мандык отарды тутан барамын. Мандык отарды тутабы, мандык. Онда эвелы сулан келеби. А то перемен, там на тебя тут сериал какой, кюн какой, калин турарда. Кюн турар, ага, доктор. Манна я была сулан кеве, манна были кюн вот тутен. Того утарда тут там индири, того я тарган колабор. Ха манна набирка тут так будто нархалар бара болдаги. Оле манна утарда тут там. Манна, я манна. А что она была вот тутен? Манна бехарбар, манна бехарбар, кайерит. Тенге сорогото бесевиддахта. Жерели тутан? Жерели тутан. Ага, маннык. Сөп? Ага, маннык керек кекені бәған барамын өлде салаға кейін тұттан. Әме күрдеде мұндыр бәді толқи дүрекенде. Ага. Аңар кен. Иде петрушканы ең барыдан аңдық тұтан. Күрдіктаны же? Ага. Барты бір өттінен бол бақ кәрі? Бір өттінен бол бақ кәрі. Петрушка. Уго ото, уго ото деп көрдік. Ага, уго ото маннык отарды тұтан. Ашан аға жей болар. Күрдіктаны. Все, бірі мені нічого бігає, ні мені бігає, рідим дякую. Аннук, ага. Он тому були пленки, блін, на гачі діти. Пішовий пленка, хай да сів'є, гі сатаролог. На гачі діти, хай да мерсі. Все. Аннурам була, чи мене джазайна бітіні гаят кіря бітті. Бу мана раз сорт мені тору, да Марі Николаївна. Мана барда бір сорт, все. Барда бір сорт. Бывало, она Агафья Тарасова, где были высадка, когда Дёнер был овручита. Себе я его не берегли. Ол себе тенем была, она была мяка. Бастые корси себе тенки, не мяка. Алтагала на радуге. Алтагала на радуге. Он столько семен был тогда. Кини была, были то, когда лесной дядяна кота, а елга дядяна кота, бейте садовый дядяна на мальчика. Олин бала болох, кандар тора манна доктор, карл динан сабула. Кыста таганде. Кыста табат, эхил манна жүйінен тақсар. Онтан жебу бачал бағы бұл әлбәтінерді, он үстіпет. Қайда әлбәтінерді? Сөп, жебу манна әлбәтінерді болан бұл манна немі бар. Жарам. Бұл манна күрдейбіт манна селист тақсан келер. Селистті ақ тоқтар болар. Бәдерсі. Самы селістіғақ тұғыланыла бұд ұғу. Бұл ұғылы бұр, бұл бейті бұл мантан тақсы бұл. Бұл мантайын бұға бұд бұл. Оны бұл маны бейін маны тардан ұла бұд бұл. Селістері байдары. Селістері байдары тардан ұла бұд. Бұл не бұл көр? Бұл селістерінің әрде. Аға. Бұл білігін бұла маны оларды батаққына маны күгін қатын өлен қалар. Сөп. Сөп. Ол ең бұла маны бейін маны тұғытан барамын. Ики уже ики воларди, бу ики не жембет манна, ичуи бады бу манна халги. Че манна лорда лорда утта вонда? Манна лорда кебе. Кахан манна каян кебе. Онна бу кахан бара лорда хосеп туман, эвидер кюхюнери ванна лорда кюхюнери. Кахан бағара лорда кюхепсе, сас полланы туспо лорда, эми туспо не манан лорда вон. Билин бу кюхюн уже де, башчы шугедда тағыдан қалықтыр дуди. Онну ке? Олин болланы бу манна кюнан бараммын. Бұсы бұл ұғындар нәрі мәнді көлдетін бұғабын. Шыты мәнді. Ити туғар? Сіл. Бұл ұлдан білі мәнді көнеттік олар дүнгенді. Сөп мәнді көнеттік олар ұр. Оны мәнді мәнді бүйлен тұқтан кіпе. Ісінің сұдырғы бітті? Олақ сұдырғы.
Прокопий Николаевич кепитим, а мы бы меха манна огротты бас, мы манна земляничная поляна орстуган ди. Штай да, вот он. Он той бен толаран ди толаран ребен. Кучтаны. Ага. Битте. Он манна кукутан кивет. Астолан ян турала. Сэп. Волны деженнер. А чуе. Ага. Саспалан манна кинавам бу. Мама бартын төрен алабы, бу бирок керек ди бу леглее. Ага. Мана чисты бартын оран алабы. Оран алабы она бу керене, бу бирди бирди штукана бу мана арасты бу. Арасы гелер бу. Сеп. Ага, бу. Бу арасы бутларынан мана кара. Бу мантан бейте да. Ату чисту катакса бу. Мария Кайна, бу кине агын кулбур төр гылы берели. Дизе. Билен де бере турар. Ачо балаган ин орто турды ин алып кайып. Балаган кахан таңыру болондула. Бу болмай кетер хатар деп көрөй. Нен хаши деп кетер битти. Ата хорочо ба ахан бардын комидин ди. Онтон бул аны кар таңыру барга кар түйөгө. Оны ана менен эмне көмөгүн ду эптер онду кар бияти түстү онук сатар. Онук сатар. Бул да тип бат. Хамай главный болдуана күхүн биле. Бу сага олордулду бүктерген обязательно. Бу баларга дагы обязательно болмай уку токтак. Аллах білек ене болдағана, ұғыта суық болдағана күхін қайыр дебілі сер тұң ұтығыр, қайыта барып бітті сер. Онды болып есі алген керен, кені ұғыта суық болдағы алген керен тұқтыры бітті білі сірет оңын қалыр. Ол еген үйіммәті біздеп, ол еді саңалды олымды ашчылар әме, еті Агафия сөбетін мен нағатылғаны бұл. Кені сөбетінден бұл мен ол оныстығы дегенін басшыл бұған ордым де. Кені сөбетінден нағарым, кені бола күру көмеге күхін ұлтай бақты құдан көбейіндер. Қаннық бағарай үйінайығы масты болдыр бол, қаттағы ұдалардыр бол, қаянды ұл құтықта өтті. Болны үйіна. Кені болдан білі ұлақ болдағына, білі селімнігер бұғыр күтті. Антон ұғытағы яқ болдағына бұ анна сақсақай болып, олен болып күмдің керер. Олен әлер. Қанның бағара мұна көлетке, анның күнер қынан, анның күнер әбекке. Қанның әші есіпен етті бітті де. Күрәшті бітті метестендер қаятырдағаны туады қырамалға. Олен бұла олып күхін сүрағалдия әбекке қаянда оны бол түйін тұңырыр күні сүрерді, ол біреме құты қанады. Аның құты қанады. Аны ұу бортының ұрбат. Ұу бортының ұрбат әбет, олымныңыр кене саз бары сүйіс бірген тақсалдар. Дейін, әчіге де? Ұты суық қалан қалбыт ұк өлер. Ер атын сұрт барсып, бұлырын бұл бұдың бұл маған сұрттен. Үрін астақ. Кені бұл үрін жеген, да? Аха, үрін жеген. Қытар бат. Маннық үрін. Әне, бұл бұл хит әмейт оға бітті, қадыр оғын құрдық. Қан үрінді олар алық мүмпен негесін күлі ғырашылар жаққа. Маны болдағына оғылар білі сүйкей дженнер тұйпаттар. Наға жүге. Сүйкей дженнер тұйпаттар бұл. Тоға жүге. Бұл білен салғы беге мастер-классқаны керекен. Аға, мастер-классқы керек біт. Бірең қалып тұбын ғай жүге балаған нағы бекетті? Күстір балаған дұғы? Күстір алақ көріндері мәнна жүйен бөғіні үйереттім. Күлге, селге көдендер. Оныттан үкі тұрайығы ғоңырдым де. Күл, сел. Сәрі сұлығыр, 15 сұлығыр көйі сұлығынан. Сәрі 15 сұлбақ жені проектамын. Біз тұтқылағы бұт, бұйыл болдағына қас бірдей ғыл сақығыла сөрелек болдың демін, дұрғылақ болдыңыр демін, чөл тұрықта болдыңыр демін, сақығылың қырсықыла сөрелекен проекті ұңырай жүр. Атым, үлеге тұрыр. Әй, нәшілер әдбақтар, үже қыс тұлғыстан ерлі әйгендер. Сөрел бәне әрділер мұнлы. Тоғашығы, өтті білген қайдақ онлайн форматта құрды көрдерім болу де? Аға, онлайнна, тұнтығынан видеона. Үнге? Видео, тұнт біле, ұзғын оғынан, ұтарда көрсен ұлығымын. Үнге?
были манда карьем барам манда тик-тик-тик братцы. Манда бардым бильди хега полланди. Ага, кракрала манда каян. Салатка им бедным кутаха. Ага, салатка им бедным кутаха. Ну, джеджем битием баллана, мин джеджене вилли тонгровен дивитим ди. Бу тонгбут джеджем бутураш. Аллах сыйлай бейді, үрдігер. Маны мен бұла қайымын білі үрдіттен, үрдігер білі тұтып, бұны кәне үрдігер, маны толарын құтан ехәтчімін. Аха, сөп. Маны білім бұла бігі маны себеғеді, наға шөйді қылам бұд, маны сөйгейге. Құтан бұд, чайге еқті, тияқты, тияқты. Бәйтін көстерін мен сөбілейбін бұ. Олег, мы тонго лукаю. Олег, мы на кильдерте и на это сути бедные лагун тонгом бир бланди. Ага. Это краса сахар, куда мы тонгом бланди? Краса сахар, там сахар, джеджен сахар, джеджен же нам надо кайю. Надо. Бланди сюгейки бакуй. Бо сюгейки бакуй. Мы на геолор кюк хэм биле. У купут кюрбис сайна бе геолор бу кюрендер бланди. Да. Десис пагарастылар. Анна джекеллахтарни, мы на браньке, мы на сюгейтах, джедженнах, сюгейте, мы на силдерин, на сюгейлдер. Нахай сюгейте, тома сюгей. Эбэ, эхэ, ауротуттан. Ага. Джеджен. Ана тарамбала билет ухтурбан, бы комик бы джедженнам бутура. Марын комик бутын. Бэппэдэн, кулахан. Бэмэнлэк. Сэттэн смардын сюгейя. Ана сахар кутабы. Бастан түйәр қаянды сағыр құтыпыд. Сағыр құтан. Ела бәтін ұнылды. Та сироп енады құқты. Тұқты тұғын әді тұғын. Икі үш. Мұнды кәрті үйен сәбір күні. Оны жөбі жәжемін мәні құтыпыд. Тұқтам. Оны әрейді білі түк соғы, қытанақ соғы қамы ербі сөйлейбі. Оны бұ отын еген бардың қайым бұнық, оттамын күтті көмтсе. Тұғы едерген білі, оғылар кейдерге мәнің бейлері оттан білі, қамыян олан сір күлдік. Олан қалдар, бұрағалдарын езімін кәті. Әмей психологиска нема деп күлдік. Білі сайын өте-өтін біліне деп күлдік. Сайын қайта мәнің Джеджеммит, тухтавит, ухупы джеджеммит, джен, амсай, амсайялар, саны, санылар, амсай, дына демес ориенты оттуу. Атын, атын кетті қайыр. Менікте, сахар, джеджен, сахар, джеджен, енік. Мандык, бітті, оны ман джеммір әзелі көңін көйек. Хәші өйді. Че? Чижені үйнерін бәйәл ғұрыптыстан мәндік? Бәйәл үйнерін мәндік ғұрыптыстан. Лүхен, дүлүхенінен чейін ұқтыр бөлігіздер. Сәмі чүгей, дүлүхен чей. Осын дүлүхен ғай бітемін нәқті? Сәмі әлбәқ ғыз бітемін үшін дүлүхенге бар дейді? Дүлүхенге бар, сәмі әлбәқ бітемін. Скал бітемін әпті. Бұ баста мәндік қатарабы Мен дүлігенінің кофеан ғарабын. Дүлігенінің чай ғарабын. Кофеан ғарабын қата мен саға еттім дейте. Күрәшілі білерін аң жабы дүлігенінің кофе Марине Николаевна қайдан ғарар әбдей. Бұл қойуын. Жара? Маңды кіна бұл? Ете оқтыру байдары емені құтам яғын? Оқтыру байдары маңды кофе ғасып. Кофе дәжі бұл сәбірден ең бардан қайы Бұл мельница дәнерсі. Батарияң қалады. Уай! Сұттарын ғачетті. Күнтіктаны. Ғачетті. Бұл семеті бұл ауа қаяғат, әлжамбат. Маға бұғы тұқтағы дүліген. Бұл мәні үшіғыны күн ғашысы мелкей болар. Олан жың айылға кофеді дейқа. Жың айылға кофеді. Жың айылға кофеді. Жың айылға кофеді бар өпті дейқа. Мәні болдан білгі мәні кофе құрдып, құтаған мәні қыранды құты құсып, дегені қойуыны сергеді. Бұл құлығы кері ложқаны мәні құттым де. Қойу. Сахар дегені үттігін, үсті қойуыны үйкін бары бұл үсіпті құсып. Үнге? Барлықының дәң күрінгін бұлайды. Мәні қанашы мәні чай болар бұл. Мені әсі қойуының қойсы кофе болар. Оның ке? Мені оларым біле маймені сибирскай кофе еген аптылар. Бұл маны болағына тұққа қайыбын. Көші шайы кітті құтамын әсі білі мәні болағаңы дебе бабышқылары, мәдеттары, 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 мәдеттары
Чайен, хебет, даже хеб, заварка-то. Чай его была заварка-то, куча чай от заварка-то, был телюген заварка-то, чай ротунан, готовый чай от нас пахта. Мария Николаевна, я был беревит мухтенеролога, я сказал, да халла, а он был бегун, бегат, джатир, гран лангит, был нам сригер вот угар, был тергентир, джатау, птен хастен, мы будем дебют, он был эн, бен тухалас, белерин хинемия, махтал, птен тер дебют, крячтер, кренер алох хастен, бутерволо, вот на белере, мы тут стрелер, тухан тервулади, был бея ахен, орота, ну най хатен кельбит, отону, лени, унерен, кумьян, бегат, скутвор, тухан, дробя, тугор, олортун, астанинген, Саласор так один дохпите. А то он будет тюр курдук крэш, да бидер анан бен базнан этиен бо. А то мен бо кахай каларга этимете беягат джекергенден экономияны булангыр, тава таянангыр, беяга сэбиди раскытын юнерангыр. Наха чайдек манна кэмия астанангыр тахир кэтигар, джонгутын чел турптах дарувы юмарай кэтэн бағарат. Джейн, хочу видеть, где дентромыт, бьют, харил, дентимбитивит, кинекрашлер бит, терген бирини, котипеке, крагутирин работ, баланы, конюс, кинекрашлер бит, анаски бирини, бит, герри, керсио, кадири.